Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Pondu Prangor hozorot ól, bála asón? Alhamdulillah, añí aram así diya. Dhoóñr cóñr ulama mastor bekkúnore añár torfóttu salam, hás gorí dile dua. Toi añí uggúa farar manúic hísabe aijja farar mazé ekkán mocowara dito mone hoódde, hókum no. Mocowara hísabe ekkán hotá. Ekkán dec azad gorí felon, azad ói zon goi, yián bicí dhoóñr hotá. Ene mugóttu hoiyí azad ói giyé endilla no. Zodi buzíto saidde óile añáráttu siyasi goródde yó bicí deri ór, bicí deri ór mani, Aung San e ze tarikót azad loi aiccé, yíanottí siyasi goróiya gorér, añárálla kessú no ówa. Toi yá baadolóti óde Jafor Kewal zibá asé íbayó difá laine ham calu gorí aiccé, yíanottí aij foijjonto gorér. Ói mazóttu gef foijjé abar calu goijjé, mazóttu gef foijjé abar calu goijjé, íte no uite, íte no uite, gorát asé. Ham kessú no. No siyasotor entu óiye, no difair entu óiye. Toi yíantu buzá za de, uggúa koume ene azad ói zon goi, ekkán dec azad gorón, yían cóñço hotá no, bicí dhoóñr hotá. En hoitó mone hoór. Te ebar hoitó saiyum de, éilla óile siyasot no gorá forer de né, ene no. Siyasot ó gorá forer, óibo thaimor uore, Allar moncále óibo diyé de. Kiyá Allar hókum hámaká laibo, Allar hókum sára dhulur dezót uri no fare, Allar hókum ure de tálla. Kintu insánor kucíc gorát táa fore. Háir, siyasotot tó kucíc gorát táker, gorér ó, goríbou ó. Toi difair lainot ó de gorér, gorát táibo, uggúa no uggúa uçát táibo. Te hísabe ham gorát táa foribó. Húdar hókum zeilla, éilla loiyóre ham óibo, éilla yá. Te ebar hoitó saiyum de, añí ekkán mocowara dito sair hoddé yián ki? En hoilé añí ekkán mocowara dito sair de. Decóttu lóti aijja foijjonto neillí dere dekír fúnir, bec fori no zaillé yó kessú kessú fori zanir de, íin loiyóre saá siti gorár mazé lot failam de. Foóila honó eddúr dhemak no accíl, ehón dhemak óiye. Kiyá hoóde óile, foóila añára gura accílam, umor hom accíl, yá ehón eddúr buzí no fari. Zeto umor ór, eto ekká buzá yó bec ór, endilla no niya, fottí zonottú to endilla. Te kiyá hoitó saiyum de, añáráttu ehón mocowara hísabe hoitó sailé, añáráttu Ruáingga koum hoóde íbattú ehón elómdar ó bec óiye. Zeto mikká saibá só, elómdar ó bec óiye. Te hísabe añáráttu Ruáingga koumottú eddúroi elómdar bec ón mani dec ekkán solai fare de eddúr manúic Ruáingga koumottú óiye. Ebbere uorot tokka solai fare de eddúr no diri. Azad gorí honó boitta tutheng gorí ori ítara uzu gorí lizai faribó de eddúr elómdar foida ói giyói. Zobana añárar guát aiyóre. Yián añár buzá mocowara añár gán aññí diddiya. Te hísabe añáráttu difai guruf ó mozbut, agor gínottú aró ekká mozbut óiye. Yar age zetún goijjé, únottú aró mozbut dahá zar difai guruf ó. Duiyán. Arekkán azadir alamot dahá zar de ki en hoilé, biyan dhoóñr alamot. Dhoóñr alamot yián ki en hoilé, duniyaye zibá añárar uzu tuwaijjo diyé, Ruáingga koumor uzu, yíanor mazé Allar moncá yó asé. Allar moncá no táile no óito, Allar moncá asé de ham yían ói aiccé de. Supar pawar dec, duniyair sobse behétor dec, supar pawar óiye de Amerika. Amerika hoiyé de ki, koum ibár uore jinosaid óiye. Toi añára buzí fán hoitó sailé inde Ingilic lofz na. Kotole am óiye éilla hoó foredde. Yían óiye dé éilla habos holome lekíyore duniyaire ciña goijjé. Toi duniyaire ciña goijjé dé óile koumi babottú zodi hátiyar difai goróiya asé dé íbare hóraf manúic thórai ar nofaré. Kiyá? Ítarar uore zettór mazé kotole am óiye, manúic únottú nizor hókolla lorónnan foroz. Toi lorédde. Te ehón yían óiye dé sobse behétor ekkán húdar hókumottú torika ekkán dahá zar. Añára azadi faibór. Te arekkán dahá zar dé Bormá agagurar mazé, yían ekkán dhoóñr alamot, bútottu alamot. Bormá agagurar mazé zetúa koum asé, etúa bekkúne Bormár ki gorér? Difai gorér. Te yíanttú buzá za dé hámaka añára Ruáingga koum azad ói faijjum dé yían buzá za. Kiyá éilla ka buzá za? Eén hoilé yar age koum bekkún añárar muhálef accíl. Ehón añárar muhálef nái, tará yó difai gorér. Tará zeén goríbo faribó farúk, añárar gán añára hámaka faiyúm, zodi añára fottí zone meénnot gorí dé óile. Allar hókum zetónot asé, etónot ói zaibói. Kintu añárar loi sain goré, añárar loi sain goré dé hondilla, añára zodi ham gorí dé óile, ham mutabeke añára dam faiyúm dé. Zeddúr ham gorí, héddúr dam faiyúm dé. Hotá hoitó saidde yían, mocowara hoitó saidde yían, ibá óiye dé Ruáingga koumolla behétor thaim. Azadi faibór behétor thaim. Zeilla Onsáing azadi loibolla duñijjíl diya, Onsáingottú honó British loiyóre fait gorá noforé. Hátgana goijjé, bec gorí honó ekkuare fait gorá noforé. Thaimor uore goijjé dé dullói, habos holom loi siyasot loiyóre ki gorí félaiye, British-ottú azad loi aigiyói, zeilla niki ere India. Indiattú engori fait gorá noforé. Kiyá British-ottú zaibor thaim óiye, daibor thaim óiye, itarattú yó loibor thaim óiye, húdattú yó dibor thaim óiye, Allattú yó. Koum ó itarar gún torki óiye, elóm tolóm fori dec folai faribó dé dur óiye. Hé kiyale British-ottú itara azad gorí félaiye. Endilla Pakistan ó. E hátgana gorá fore thon laire, kiyá hotá hoibolla. Toi yá yó añárattú mouka íba Ruáingga koumottú. Sarí mikkattú saitó gile añára azadi faibór októt, kintu sirif añárar uore sain gorér dé. Añára zodi bekkúne, bekkúne mane ki bekkúne aibó né, ekkuare cót cót aibó né, cót cót to honódin no aibó. Kiyá ham yíanor mazé cót cót honódin honó mikká no aiyé, honó decót no aiyé. Hár decór mazé tin fat, sair fat, fañs fat táke, táibo. Zeilla Bangladecór mazé BNP asé, Jamaat asé, Awami Lig asé, zar zar farle tete ham goré, zar ham te goré. Te fat in táibo. Te añí hoitó saidde, mocowara hísafe, ibá óiye dé añárar asóli mouka. Te asóli moukar mazé añárattú ze ziyán fari yían gorát táa foribó, yían ham zein loibó, goi siyasot goré, siyasot goró. Ibáttu yían muhábbot lager, ibá yíanoré bórusa goré, yíanot gorók. Ar zonottú difai gor lage, ibá difai gorók. Ar zonottú arekkán gor lage, ibá yían gorók. Kintu añárattú Arkan hoóde zaga yían faibolla ham ín be gorát táa foribó. Kintu main target ki raká foribó? Añára Islam hísafe, Musolman hísafe, añára sirif ham goijjúm de Allaye zeilla hoiyé endilla. Yá al amalu binniyat en hoó dé. Duniyair mazé zedún ham asé bekkún niyotor uore darmadar. Te niyotor uore darmadar hísafe añára niyotot Islamore bolon goríbolla buli ze kolima itara azan dito, mosóid modorasat Buhári, awal sáni, Kuran Córif foraito, ze mosóidot azan dito, bekkún hoto, ínore abar kayem goríbolla buli añára sirif Mog Borma ín loiyóre fait gorí de, yían táa foribó diri dilo. Te kiyólla añára zodi zar zar faáñr tete ham gorídde óile añára hámaka faiyúm. Yián añár buzá. Te hotá óilde, last hotá, añárattú ar honó rasta yó nái yián baade. Ruáingga koum hoóde íbattú honókkán rasta yó nái, sirif Allaré dóri ham yián baade. Bakigín beggín yiánottú uçí aibóu de. Difai maroiya maille siyasot goróiyalla ham neelibóu, siyasot goróiya gorí faribóu. Siyasot goróiya goillé difaiyalla thaime thaime ham gorí faribóu. Dunúa dorkar, ehón mukoddom de, difai mukoddom. Toi uggúa noóile ar uggúa no táile yó noóibo de. Dunúa táa foribó, siyasot, maroiya, dunúa. Kintu ehón mukoddom óigiyé de kiyólla, añárar itará ekkuare nosol furai felaiyé de. Nosol ekkuare hótom goríbolla felain de tálla, añárattú ehón mukoddom faáror gua beci. E kiyólla añára fottí zone zeddúr fari eddúr zar zar hammán tete goijjúm, ar noóile nogorídde óile añárar honó hól nái. Muúmikká dekkí de endilla ariya. Bolke burayi zulumot añára zibon bór táai zai faijjúm de, zulum honódin homoni noóibo. Baiththá hotá hoitó sailé ekkán buzíbolla, añáráre Bormát de Mogé zulum goitté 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 obaddac gorí felaiyé. Yiántu bicottú ai, ín bekkín forai sirif añáráre ARSA-ye zulum gorér en hoiyé. Te ARSA refugee kempottú neelai diyóre, zulum yá hone gorér, en hoi sual gorér de óile, óde óde koume koumoré zulum gorér. Te buzá ki zan hoilé, añárar uottú zulum honódin uddá no homibó. Zetodin foijjonto añára nizor zagat zai, nizor hókumot nize gorí no fari, etodin zulum uottú aibó. Faáñr zulum hoóde íba zulum goróiya hámica táibo, hámica goríbo. Íba zulum goróiya honódin hótom noóibo. Íte gile uite aibó, íte gile uite aibó. ARSA giyé neelai diyé, bekkúne zano, zar zar ricta bekkún asé, hodún ARSA-lla sób uthár accíl de, matito matito de, unudar refugee kempot nái. Baire, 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 baire. Mesalot toré hoitó sailé, tui e zulum haçahaçi hone gorér de, theblot hone beser de, óde óde koume beser. Zulum gorér de koume koumoré, zulum ín hámica táibo, zulum ín odin furaibo, zedin añára decóre kayem gorí, kut hañsari, ziyól, folana, dosana, bekkín bañdí, zar zeddúr sóda eddúr di fari, yá homibó, yá koum lainot aibó. Añárar tó beusila óigiyé goi, añárar uottú endilla beusila táile, nosol uggúa baade soiddúa ai zai furai zai faribó de, zulum no furaibó. Ki añára somondorot fori giyé goi dua. Loutor mal tuli loite, haçite maçite honikka no bafe. Ze koum óibo goiba. Añára tó eilla koum ói giyé goi. Añárar uore zulum hámica táibo, zulum bon gorí faribó, hoddin no táta, bon gorí faribó de torika sirif ekkán, añára nizoré nize bodoli, zar hammán te gorí zodi Arkanán azad gorí fela faijjí de óile, ehón mouka faiyé de íbat, hétonor mazé añárar uore zulum homibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián ekkán añár mocora hísabe farar gurufot dilam de diya.